Jo, wann der dann hei sidd, sief et eis mobil Equippe respektiv dir alleguer, dann lount et sech natierlech fir bei der fairer Mëllech souzesoe mat ze feieren, well si feiere Gebuertsdag, e schéine ronnen 10 Joer gëtt et fair Mëllech elo schonn. Danièle Warmerdam ass bei mer. Danièle, schéine gudde Mëtteg. Gudde Mëtteg. Du hues eis och direkt eng Kou matbruecht, är Maskottchen, rout, wäiss, blo, fir direkt auszedrécken, wou d'Mëllech dann och hierkënnt. Well virun 10 Joer ass d'Iddi entstan, e bëssen aus der Nout, wéi mer wëssen, well deemools waren d'Bauere schrecklech schlecht drun. Jo, déi Zäit war de Mëllichpräis ganz schlecht. Mir kruten 20 Cent, also dat war Jo, ganz schlecht fir fir eis Baueren. Also mir kruten eis Käschte guer net méi gedeckt. Mir hu se ewechgeschott. Do gesi mer Biller, jo, vun den Demoen. Demonstréiert an der Stad virum EU-Parlament, fir den europäesche Ministeren ze erklären, wat lass ass, dass et, dass mer eigentlech all um Stierwe sinn, wann esou weidergeet. An de Konsument huet, ass jo och dunn opmierksam ginn op déi ganz Problematik an hien huet eis du gefrot, eis Baueren hei, Wéi eng Mëlich solle mer kafen, dass Dir en éierbare Präis kritt? An de Problem war, mir hate keng Äntwert. An du hu mer geduecht, jo, mir mussen eppes maachen. Mir als Bauere mussen onbedéngt erëm hannert eise Produkter stouen an d'Saach selwer an d'Hand huelen an se selwer vermaarten. An dunn 2011 war et du souwäit, dass mer mat der éischter Fair Mëlich konnte starten hei zu Dat heescht, Dir hutt och emol eng Analys gemaach, wéi vill Cent deemools och nach brauch ech iwwerhaapt fir kënnen Mëllech rentabel ze produzéieren? Deen ass elo bei ongeféier 43 ukomm, Jo, oder? 42, tëscht 42 an 43 Cent ass de Produktiounspräis hei zu Lëtzebuerg. Déi ass elo aktualiséiert ginn, déi ass ganz aktuell, jo. An bis am Moment kréie mer 35 Cent, wat elo scho besser ass wéi deemools, awer nach ëmmer net net duergeet. Also mir hunn nach eng Daseinsberechtigung, mir mussen nach e bësse kämpfen, bis mer op déi 42 kommen. Wat jo a sech e Witz ass, well wann s de d'Leit giffs froen, maach mol e Micro-trottoir an da frees de d'Leit, wat kascht e Liter Mëllech, also Männer däerfs scho guer net froen, well do kënnt jo alles eraus. An ech denken och de Konsument wier bereet méi ze bezuelen, wat ee jo unhand vun Äre Produkter, déi mer hei gesinn, gesäit, ne? Jo, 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 ganz sécher. Also mir hunn déi lescht Joren ëmmer méi verkaf an mir si och dofir regelméisseg an de Geschäfter, fir dem Konsument ze erklären, wat mer wëllen, fir wat mer stinn, wat mer brauchen. An jo, mir hunn do vill Aarbecht geleescht an dat dréit seng Friichten, jo. Och a puncto Produkter, well elo gesi mer d'Mëllech, mee natierlech gëtt et vill méi Produkter entretemps an 10 Joer. Wat ass alles derbei komm? Jo, jo, bei d'Mëlich ass dann Schoklasmëlich derbäi komm, et ass frësch Mëlich derbäi komm, et ass Botter, Ram, Brie ass derbäi komm. Déi lescht nei Saache ware Glace a Jughurt d'lescht Joer. Also, a mir sinn um Schaffen, dass mer nach viru lues a lues eis Gamme erweidere kënnen. Wat sinn elo déi grouss Projeten am Kader vum Zéngten? Dir hutt schonn hei gefeiert, déi gëlle Veronika si verdeelt gi fir Leit, déi Iech besonnesch ënnerstëtzt hunn. Dir sidd och net eleng am europäesche Kontext, et geet esouguer méi wäit wéi Europa. Jo, mir hu siwe Länner an Europa, déi och Fairmëlich hunn. A mir hunn elo déi lescht 3 Joer vill Kontakt an Afrika gehat, well déi déi selwecht Problemer hu wéi mir. 2019 ware mer zum Beispill mat mat 3 Lëtzebuerger Bauerefraen zu Bréissel, wou och déi afrikanesch Bauerefrae waren an si hunn eis hir Problemer gesot a mir soten, mir hunn alleguer déi selwecht Problemer. An do hu mer geduecht, jo do musse mer grad esou weit hinnen hëllefen an si ënnerstëtzen, si Baueren, datt si sech och kënnen zesummendinn an eng Molkerei grënnen an hir eege Mëlich kënne verkafen. Ma dee Projet hu mer elo lancéiert. Am Burkina leeft et a mir si elo beim mam Mali am gaangen. Déi éischt Baueren hu sech fonnt a fir eisen zéngten Anniversaire wëlle mer si massiv ënnerstëtzen, dass mer, dass si hir Molkerei kënne kréien an dass si um Enn vum Joer och hir fair Mëlich kënnen dohennen apaken. Wéi eng Projete gëtt et nach? Nei Produkter? Wat gëtt nach geduecht? Jo, mir si mat eisem Partner, mat der Luxlait am gaangen un enger UHT Ram ze schaffen an an engem neie Kéis si mer och um kucken. Bis elo hu mer jo just de Brie, dee mer vun eiser eegener Mëlich an der Belsch maache loossen an enger Kéiserei an do kucke mer fir nach een oder zwee Kéisen derbäi ze kréien. An dann natierlech ka jidderee bei iech kommen, deen och wëll vun den Avantagë vun der fairer Mëllech profitéieren. Wéi vill Bauere sinn am Moment am Programm an wou kann ee sech mellen, wann een et nach wëll ginn? Also mir hunn am Moment 54 Baueren, wat ongeféier 10 Prozent vun de Lëtzebuerger Mëlichbauere sinn. Si kënne sech gäre bei mir mellen, si kënne bei eis op de Stand kommen, si kënne sech och bei engem vun hire Kollege mellen, déi schonn an der Fair Mëlich dra sinn. Dat. Do ginn se dann och Detailer gewuer, wat se musse maachen. A mir huelen gär méi Leit op, jo. Fairmëllech.lu fir weider Informatiounen iwwert all dat, wat mer elo geschwat hunn. An, jo, an enger Véirelstonn, Daniel, ass den Turnover hei. Da kommen déi Leit, déi sech fir eng Auer ugemellt hunn, ech si sécher, déi kommen dann och an Äert schéint Zelt eng Foto maachen. Huet déi Kou iwwerhaapt en Numm? Veronika. Ah, dat ass d'Veronika. Dat ass d'Veronika. Et gëtt d'Gëlle Veronika an et gëtt déi do, wou een sech. An et gëtt d'national Veronika. A wou ee sech kann drop sëtzen och. Jo, hu mer och. Hu mer scho Fotoen dervun erakritt. Super. Merci fir däi Besuch hei am Studio. Merci och.